Jak Hejdla szafła rozwiązać zagadka sprzed load. Opowiadanie Hejdli po śląsku czyta Jochanka. I dzisiaj kolejną opowieść od Hejdli. Mam nadzieję, że radzi przeczytocie. Wyznanie Lejny. Przyszła rozlejna. To tako starsza i spokojno baba z kerą się kamraciołach. Padała, że mo wielko tajemnica słod 50 lat i dusi to w sobie. Zanim odejdzie do wieczności, chciałaby ta sprawa wyjaśnić. Richtig mnie ta sprawa nie dotyczy, ale przyczyniłach się do jej rozmotlania. Bestuż uznałach, żeby to opisać, bo będzie to też nauczka do inkszych, co też mają takie zgryzoty na sumieniu, bo przeca najlepszy lig na tako bolączka, to poradzić się wygodać. Teraz mamy mobilnioki, komputery, rozmaite klamory, a dawniej było inaczej. W latach 50. Lejna kamraciła się z Gustlą. Najpierw do kupy robiły na banie, ale też Gustla komorą po sąsiedzku mieszkała, kole ciotki od Lejny. Zolety i Łostuda. Jak to bywo, młode dziołchy miały też rozmaitych kawalerów, a do Gustle genau przyjeżdżał synek ze świata na motoradzie, a to już był nie byle jakiś szac, jak już miał motorad. No, ale rozlejna, jak z Welfleischem przyjechała do ciotki, poleciała odwiedzić Gustla i zastała u niej tego szaca. Przy tej gotce Lejna tak się zasiedziała, że ostatni cuk nie zdążyła. Gustla była szczero dziołcha i poprosiła tego synka, by po drodze te pora kilometrów skręcił i zawiózł Lejna do chałupy. Nie byłoby w tym nic dziwnego, ale od tego czasu kawaler na motoradzie już więcej do Gustle nie przyjechał. Ciotka nie chciała się wtykać do młodych, ale bardzo ją mierziło, kiedy motorada na Zopłociu nie widziała. Była zło, że nichta kawalera od sąsiadów zbamąciła. Napisała też pismo do ojców, jako to mają zepsuto dżistla. Narobiła łostudy z kiż głupiego motorada. A życie szło dalej. Potem Gustla znodła inksza robota, a za jakiś czas się wykludziła w inksze strony i tak kamratowanie się skończyło, bo każda frela miała już swoje życie. Gustla na początku jednoroz napisała pismo do Lejny z nowym adresem na kufercie, no ale wtedy genau dyszlał jak briefträger przyniósł pismo, tinta się rozmazała i ten adres na kufercie zmyło. Potem Lejna się też wydała i tak przeleciało pół wieku. Przysięgała, że ten szac wtedy zlazł z motelada koło furtki, zakurzył cygareta, a potem powiedział z Panem Bogiem, wsiadł na motorad i odjechał. Keby ją, aby chciał pocałować, ale mamlas niedowcipny i stał jak ejzel. Lejna, choć nie zawinęła tyle lot, gryzła w siebie tajemnica i żadnemu nic nie padała. Dopiero mnie tak się wyżuluła. Prosiła, Eli bych poradziła oszukać ta Gustla, co by jej mogli powiedzieć, że tego szaca richtig nie odbiła. Odpytywała się, choby jakiś szandara, ale w końcu trafiła na takie nazwisko. Zadzwoniła, bo wiedziała jeno, jak się Gustla zwała, kiedy jeszcze frelką była. Tak mi się glikło, bo genau to był jej bracik. Najpierw musiała opowiedzieć całą historię, bo inaczej by mi tego adresu nie powiedział. Potem zadzwoniła do tej Gustle. Myślała, że harc klekoty dostanam, tak się abrywowałach. Opowiedziała, jako to Lejna cierpi. Tego nie poradzał opowiedzieć, jak się baba radowała. Padała, że ten synek na motoradzie to nie był żaden szac do żeniaczki, bo już zolytowała z inkszym. A co gorsze, niedługo potem on się zabił na tym motoradzie, bestuż ciotka motorada nie widziała i narobiła takiej breweryi, że nichta kamratce szaca zbamąciła. Najpierw Gustla z Lejną się zdzwoniły, a przy pierwszym spotkaniu okropnie ślimtały. Potem to już dycki telefonowały co pora dni do siebie, co by jakieś stracone lata nadrobić. Ogromnie się cieszam, że poradziła rozmotlać ta sprawa.